Kaham samung khlainai hwnwi bisi 25 romwi phano tongmani a yaksi haphangni jorani simi samung khlaijak tongmani Khowai bwkhaste Chebripekni Chora Bognai Nibeditani simi Basanti Tila Soni Mwtai nok jora lama. Agini haphangni jorao montri bokhorokni kaisa samung bwtangni bisingtwi chengjakmani a lamani samung. Kwdwkma sal romwi deramungrogo klaijak tongmani a kamini tongnai lukurok. Hasteo tabuk Bharatiya Janata Party haphangni jorao amchaini MLA Pinaki Das Chaudhury naikolmungo phai tongnai lamani samung wngkha. 4 salni diporo lamani samung bwtangno naikha bedekni SDPO Sanjeev Das tei bedekni engineer JE Swaraj Barman. 50 lakh rang bai khlaiwi sal 15ni bisingo lamani samung painai. এটা পিএমজিএস রাস্তা ছিল, তো পিএমজিএস এর ফান্ডিং এ করা হইতেছে কাজটা, ও পশ্চিম চেবরি টু সাউথ চেবরি। তো কত কিলোমিটার হইব? রাস্তাটা 1.60 কিলোমিটার, এটা total estimated cost 50 lakhs around. কে করতেছে এজেন্সি? সমীর লাল শাহ। কতদিন লাগবে এই কাজটা? কাজটা তো মেটালিং কমপ্লিট, কার্পেটিং ধরেন আরো 2 উইকসের মতো লাগবো। ম্যানুয়াল কার্পেটিং যেহেতু, মানে, পার ডে 70 থেকে 80 মিটারের মতো হয়, তো rest of the work will be completed within 2 weeks. রাস্তার এমনি কোয়ালিটি মেইনটেইন করা হইতাছে তো নাকি? হ্যাঁ, হ্যাঁ, রাস্তার কোয়ালিটি মেইনটেইন করা হইতাছে। Khowai bwkhasteni joto lukurok a lamani samung paikhe Chebri, Pekni Chora, Basanti Tila, Santinagar amchaio kaham lama wngnai. Bureau Report, Kokkhorang.